Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Tapi ndak sadonyo manjawab salam. Ambo ulang baliak, yo. Dari Baso ka Bukiktinggi, dari Baso ka Tanjuang Alam, singgah balanjo ka Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doaan lakinyo babini ciek lai. Ambo ulang salam baliak, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak nan takuik nampak. Semoga salam, rahmat, dan berkah selalu dilimpahkan oleh Allah kepada kita. Amin, ya rabbal alamin. Anam suku Lubuak Sikarah, jalannyo rancak basimpang duo. Tataplah kito taat kapado Allah, buliah nanti Baliau masuakan ka dalam sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Al-Hidayah, Ketua Dewan Kemakmuran Masjid, dan seluruh bapak-bapak Ketua Kemakmuran Masjid se-Kota Solok, yang saya dengar tadi 50 masjid diundang. Ini jamaahnya berlimpah ruah. Tapi kalau dimasuakan ka Musajik Raya Sumatera Barat, ko tigo saf ko. Karano musajiknyo gadang. Tapi ukuran Masjid Al-Hidayah didatangi oleh tetangga masjid dan musala lain, dari bukik baliaulah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Sehingga saya dengar tadi, ada salat magrib kita dua gelombang, karena ndak muat di masjid kita. Iyo. Ambo doaan apak-apak, ibu-ibu nan datang ko, sabanyak langkah kaki kamari, sabanyak tu diagiah dek Allah pahalo. Kok mati sudah mangaji ko, lansuang masuak sarugo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nan kito hormati bapak-bapak pemuka masyarakat, bapak-bapak yang bertugas di pemerintahan, Bapak Wali Kota, Bapak Wakil Wali Kota, kita doakan sehat. Mudah-mudahan ke depan Kota Solok bertambah indah. Amin ya rabbal alamin. Kita doakan bapak-bapak anggota legislatif yang telah terpilih dan insya Allah akan dilantik katanya di bulan Agus ini. Mudah-mudahan benar-benar menjadi wakil rakyat. Amin ya rabbal alamin. Yang kita hormati Ibu Bapak Lurah sekecamatan Kota Solok, yang mana Kota Solok ko kan duo kecamatannyo. Yo. Alhamdulillah, dua kecamatan. Tapi kalau kabupaten, 14. Semakin laweh nan diurus, semakin sulik maurusnyo. Tapi Bapak Bupati Solok nan kini hebat. Sehingga beliau ka naiak kelas, naiak Honda ndak pakai helm. Mudah-mudahan beliau sampai jo ka Padang. Ya kan? Indak razia urang di Lubuak Paraku. Amin ya rabbal alamin. Ambo caliak liau lupo makai helm. Tapi kito doaan sampai liau ka Padang. Amin. Ya. Nan kito hormati bapak-bapak, niniak mamak sadonyo, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok lapa kami tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Entah barapa manusia-manusia pilihan yang lahir ke dunia ini, terkenal seluruh dunia, itu pernah tidur di dalam perut bundo kanduang salamo 9 bulan 10 hari. Mudah-mudahan ibu yang payah mengandung anak, kemudian anaknya jadi kiai, anaknya jadi buya, anaknya jadi imam masjid, anaknya jadi bupati, wali kota, jadi gubernur, jadi presiden. Mudah-mudahan ibunya diampunkan dosanya oleh Allah, dan semua amalan-amalan mendidik anaknya dijadikan amal saleh, dan begitu juga ibu-ibu muda yang hadir sekarang ini. Mudah-mudahan ibu-ibu muda ko bisa baranak 11, 9, 10. Ambo nan lah marasoan baranak banyak ko, Pak. Ado-ado se nan ka dibalian anak ko. Iya kan? Tapi kalau duo se anak, nyo antak di Wendi ciek, nyo anyuik di aia gadang. Anak lah. Jadi ibu-ibu muda ko baranak se lah. Amin. Ya. Kemudian nan kami hormati anak-anak ambo, cucu ambo yang tergabung dari remaja masjid yang telah menyiapkan acara ini. Dia adalah pemuda nan capek kaki ringan tangan. Namonyo Bujang Salamaik, alun disuruah nyo lah pai, alun ditagah lah baranti. Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang. Mudah-mudahan cucu kami sadonyo menjadi pemuda harapan bangsa. Terhindar dari narkoba. Terhindar dari panak jawi. Atau sodomi. Awak bisa manangih kini ko, Pak, antah baa nagari ni. Iya kan? Guru maaja di pesantren sodomi. Iya kan? Ah, ini para jamaah yang, macam-macam nagari ko. Nah, kemudian mudah-mudahan terhindar dari minuman keras, terhindar dari judi online, ibu-ibu terhindar dari utang online, anak cucu kito nan di SD, nan di TK terhindar dari game online. Karena sudah banyak mata anak-anak tu ndak bisa melihat karena terus begini saja. Maka kita sama-samalah membangun generasi ini untuk generasi yang berhasil guna dan berdaya guna untuk bangsa dan negara kita. Amin. Ya. Ah, curito malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, curito nan rancak. Kalau ayat nan ambo baco tadi, itu Allah mangabakan ka Rasulullah, baso baliau ka dibunuah. Iya kan? Jadi, kalau ada bapak pemuka-pemuka agama, siap selah untuk dibunuh orang. Itu ndak isapan jempol. Ketika pergolakan PKI tahun 48, labiah 200 ulama nan dibunuh. Begitu juga tahun 65. Iya kan? Nah, karena apa? Kebenaran yang datang dari Allah dan Rasul, kemudian disampaikan oleh ulama, itu banyak bertentangan dengan nafsu manusia. Nah, nafsu manusia tu baa, ketika diciptakan Allah dulu nafsu tu, Pak, ditanyo dek Allah, "Man anta?" Ya kan? "Engkau sia?" Jawab nafsu, "Ana, ana, anta, anta." Tu keceknyo ka Allah, "Ambo, ambo, engkau, engkau." Dipanggang dek Allah 100 tahun jo api nan paliang angek. Ah, sudah tu dikaluaan 100 tahun, Pak. Atu ditanyo lo baliak, "Man anta?" Siapa engkau? "Anta, anta, ana, ana." Tu dibanaman ka narako dingin, namonyo Zamharir. Namo narako tu. Tapi dingin ndak tangguang. Dikaluaan sudah 100 tahun, jawabannyo ndak barubah. Ndak barasak tuneh dari tunggua, ndak barasak lenggang di katiak. Itu jo jawabnyo. Kemudian ndak diagiah makan dek Allah. Ndak 100 tahun doh, Pak. Sabulan ele nafsu ko. Atau mangko urang ko, Pak, sampai kini makan se karajonyo. Urang bailimu tahan tangan, Pak. Bakileknyo kanai tangan, apa caronyo bisanyo mamakiak kanai tangan? Jan diagiah makan 3 hari, itu kabekan. Sadangnyo lapa tu, ah, tangan ni lai. Talok. Iya kan? Ah, begitulah nafsu. Jadi nafsu ini, kaum muslimin, tunduk dia kalau tidak makan. Ah, begitu nafsu itu. Iya kan? Ah, siapa yang akan membunuh Nabi? Samo jo batuang, Pak. Batuang nan bagesoh nama. Batuang nan tumbuah di Solok Selatan, bisa ndak bagesoh-gesoh jo batuang nan tumbuah di Solok siko? Indak. Jadi, batuang tu nan bagesoh-gesohnyo tu akan angin, itu nan sarumpun. Nan ka mambunuah Nabi itu keluar dekat beliau, keluarga dekat beliau. Siapa? Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan. Banyak keturunan Bani Hasyim. Iya kan? Urang dakek. Jadi, urang nan banyak basalisiah paham tu urang dakek. Urang sakasua ado juo basalisiah paham? Ado, suami isteri namonyo. Supayo tajauah awak dari salisiah paham suami isteri tu, maka niat menikah itu karena Allah, jangan mencari bahagia. Kalau urang, untuak a nikah supayo kami bahagia, ya kan? Ah, nikah kutiko umrah di Makkah. Merasa tidak bahagia lagi, cerai tibo di tanah air. Jadi, kalau tidak karena Allah, itu semuanya tidak akan Beres apa yang kita kerjakan. Kaum muslimin, baa mangko Nabi tu ka dibunuah? Kutiko Nabi tu mudo baa, disayang dek paman baliau tu, Pak. Karena kejujuran Nabi itu, berani orang Quraisy itu memberi gelar beliau Al-Amin. Ada ndak perguruan tinggi di dunia ini yang sekarang menjamin sarjananya Al-Amin? Ini sarjana jebolan perguruan tinggi di sini bisa dipercaya. Malah sarjana tu nan banyak jadi urang maliang, Pak. Sababnyo canggih caro maliangnyo. Kalau urang maliang lamo, nyo pakai sebo, nyo pakai baju itam, nyo pakai deta itam, nyo kalua malam, nan nyo maliang, ha? Ayam. Nah. Tapi kalau urang berpendidikan tinggi, nyo pakai dasi, duduak di kurisi, ya kan? Maliang siang hari, namonyo korupsi. Nah. Sakolah ndak urang tu? Jadi, yang menjamin orang jadi orang baik bukan sekolahnya yang tinggi, tapi keimanannya yang dalam. Nabi ada sekolah tinggi? Baca tulis saja ndak bisa Nabi itu. Dinamakan ummi. Iya kan? Ah, diberilah Nabi itu gelar Al-Amin. Sampai orang-orang Quraisy nan kayo-kayo tu, Pak, mampitaruahan pitihnyo ka Nabi. Muhammad ko urang jujur, kito pataruahanlah pitih awak ka inyo. Kalau salain dari Muhammad ko samo jo bapitaruah atah ka mancik awak. Abih sadonyo atah tu dinyo. Percaya mereka menyimpankan pitihnyo ka Rasulullah. Iya kan? Tapi setelah Nabi itu diangkat jadi rasul, turun wahyu, disuruh beliau berdakwah, menyampaikan kebenaran, berubahlah sayang tadi jadi banci. Iya kan? Masalahnya bukan beda pendapat, tapi hilang pendapatan. Apo mangko hilang pendapatan kalau dituruikan Nabi ko? Untuk sementaro sebenarnyo tu. Sebenarnyo rasaki ko kan ndak ka dihilangan Allah tu. Sabalun awak mati. Jadi nan iduik-iduik ko jan bapak-bapak khawatir mengenai rasakinyo. Rasaki tu abih awak, kalau ingin rasaki capek abih, mati sajo. Asa iduik ndak abih rasaki. Iya kan? Ah, tapi orang Quraisy itu cemas. Mereka tawaf juga mengelilingi Ka'bah itu di zaman jahiliyah, tapi batilanjang. Mereka menyembah Allah, iyo, tapi diperserikatkan jo patuang. Malah namo patuangnyo tu diambiak dari namo Allah. Nama Allah apa? Latif. Anyo pindahan ka namo patuang Lata. Nama Allah Aziz. Nyo pindahan ka namo patuang Uzza. Mereka itu menyembah Allah, tapi dipersekutukan dengan patung. Ah, sedangkan agama Islam, semenjak Nabi Muhammad, semenjak Nabi Adam alaihissalam sampai Nabi Isa, itu agama yang datang dari Allah itu Islam. Kadang-kadang sabagian awak, Pak, Nabi Isa agamonyo Kristen. Di ma dapek dek urang tu? Ndak ado nabi-nabi nan baagamo lain, Pak. Innad dina indallahil Islam. Apa kata Nabi Yusuf ketika beliau akan meninggal? "Wa tawaffani minal muslimin." Wafatkanlah aku dalam keadaan Islam. Sabab ado urang Barat mangecekan Muhammadanil Islam. Islam tu agamo Muhammad. Nabi nan lain ndak Islam agamo. Salah. Iya kan? Agama Allah yang datang diturunkan kepada Nabi itu, malah kecek Allah ka awak, hati-hati Bapak Ibu, anak-anak mudo kami, agamo tu kan maaja nan baiaknyo, Ustaz, kok pindah nak ka agamo lain kan ndak boleh. "Wa may yabtaghi ghairal Islami dina falan yuqbala min." Sia nan mancari agamo selain dari Islam tidak akan diterima. Jadi, kalau agama tauhid Islam ini diterima oleh orang Quraisy, ya kan? Makonyo patuang-patuang tadi dihancurkan. Di badan patuang tu ado celengan. Nan namonyo Ka'bah tu sajak dulu, Pak, di zaman kafir, di zaman ndak ado nan langang dikunjungi urang. Orang berkunjung itu memberikan infak. Infak yang masuk kepada celengan patuang tu, itu untuk pemuka-pemuka Quraisy. Ndak untuk kesejahteraan tampek ibadat tu doh. Sabagian pangurus musajik kan ado jo di nagari awak model itu. Iya kan? Nyo bawa metong pitih tu jo plastik pulang, nan gadang-gadang nyo gatahnyo. Ndak untuk kesejahteraan musajik dek nyo pitih tu. Mancari iduiknyo di musajik. Kalau ado parangai apak nan cak itu, ubahlah lai. Ni para jamaah. Iya kan? Ubah lai. Karano iduik kito ko ka mati. Iya kan? Labiah-labiah kalau pitih musajik ko dilantakan. Iya kan? Jamaah tu baniaik untuk kesejahteraan masjid, dipakai di awak pangurus pitih tu. Iya kan? Jo a diganti nanti. Di akhirat jo a ka diganti. Lai ado awak mambawa pitih kutiko mati? Ndak ada. Bara ka babayonyo tu. Jadi, jangan dibikin masalah yang tidak-tidak di dunia ini supaya mudah urusan nanti di akhirat. Kito talek-an salat Isya, ndak baa doh, yo? Ha, ndak baa. Yo, ibu-ibu lah talonsong kamari. Kok sudah Isya lah mangaji, ibu-ibu lah layuah jo duduak. Ha, kan? Ha, kito taruihan sajo. Jadi, kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak, ibu-ibu, kesimpulannyo di awak kini, tundukkanlah nafsu jo aturan Allah. Bab itu, karano aturan Allah tu dahulu dari kemauan awak. Mudah contohnyo nyo, Pak. Kito kan bakupiah masiang-masiang, Pak. Kalau sampik atau lapang kupiah ko, kapalo nan ka ditarah atau kupiah ka dituka? Kalau ado nan mangecek kapalo ditarah, masuak sajolah ka rumah sakik ka duit lai. Iya kan? Yang benar itu peci yang ditukar. Karena datang kudian. Ya kan, ukuran kapalo ko kan ndak samo doh. Ado kapalo nan sagadang pariuak cindua, nomor 12 kupiahnyo. Ini Bapak. Nomor 12. Ado lo urang badan gadang kapalo ketek. Atu kupiahnyo nomor 7. Iya kan? Nah, macam-macam. Jadi, kita harus mengikuti aturan Allah. Hawa nafsu kita harus, iko nan alun bisa urang Quraisy tu dulu lai. Mangko barubahlah kasih sayang menjadi banci, malah ingin membunuh. Sabalun Nabi Muhammad direncanakan dibunuh, alah ado jo urang-urang dahulu berencana mambunuah Nabinyo? Alah. Nan banyak mambunuah Nabi tu, Pak, Israel nan mambunuah anak-anak kini tu. Anak-anak, urang gaek, urang dirawat di rumah, indak baparang jo doh, Pak. Mancari tampek-tampek nan banyak urang. Di rumah sakik kan banyak urang dirawat tu. Ah, itu nan nyo bom. Basarapihan tubuah urang nyo. Ah, jadi orang Israel itu dulu banyak membunuh nabinya. Apokoh urang Israel tu katurunan nan tak elok, Ustaz? Indak. Kito baco agak saketek, yo. Nabi Ibrahim alaihissalam lah batahun-tahun nikah, alun dapek anak. Istrinyo elok, "Dah, babini sajolah Uda ciek lai. Dek lah baratuih tahun, bapuluah tahun kito nikah, kito alun jo baranak lai. Ambo lah lamo kropos, eh, monopos," cek. Iyo kan? "Babini sajolah Uda ciek lai." Ah, babini lah liau jo Siti Hajir. Ah, sia Hajar, Hajir itu jo nyo. Siti Hajar tu kan mudo, Ustaz. Masalah nikah tu ati, Bu. Ndak tuo jo mudo doh. Ati. Ati Hajar tu kanai ka Nabi Ibrahim. Dima taunyo, Ustaz? Kan Hajar ko dilamar dek Sarah untuak bini suaminyo nan kaduo. Nyo lamar jo bahaso Mesir. Karano Hajar urang Mesir. Ambo dek ndak kuliah sarupo Ustaz Samad ka Mesir, ndak dapek dek ambo bahaso tu. Ah, kito pindah se ka bahaso Minang. Lain ndak, Pak? Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo banakan. Ajir, mau ndak kamu menjadi istri kedua dari bapak angkatmu, suami saya? Itu-itu sakecek Siti Ajir tu. Kalau ado anak gadih ibu ka dinikahan baitu, nyo tu tando amuah. Tapi kalau marauangnyo, ndak katuju dinyo tu. Iya kan? Nyo baleh lo pantun ko dek Siti Hajar. Jo bahaso Mesir lo, ndak lo dapek di den. Iya kan? Ah, dipindahan ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana kakak manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Kak. Sabananyo ati ambo lah lamo di dalam. Ambo ingin pulo basuami jo Rasulullah ko. Tarimo kasih yo, Kak. Kakak mau berbagi cinta. Kurang laweh tapak tangan jo kain saruang ambo tampuang, Kak. Ah, manikahlah Siti Hajir jo Nabi Ibrahim. Apa balasan Allah kepada wanita yang sangat sabar tadi? Luar biasa kan sabarnya Siti Sarah tu. Dimadu ko padiah mah, Bu. Ko indak ambo ka laki-laki, wah. Kalau minum madu, tu manih. Kalau dimadu, paik. Sakitnya di sini, di sini. Iya kan? Ah, tapi baliau dek sabar, ya kan? Punya tenggang rasa, ya kan? Punya toleransi. Di umur yang telah tua, beliau diberi oleh Allah anak yang selama ini ndak terbayangkan. Anak baliau tu lahia diagiah namo Ishak. Anak Siti Hajir tadi jo Nabi Ibrahim, Ismail ko ndak ado cucunyo nan jadi nabi sorang jo. Akhirnyo lah jauah ka bawah, baru jadi nabi cucu Ismail ko. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ha, nan katurunan Ishak tadi, itulah Bani Israil. Bacuritonyo, Ishak ko lah gadang babini. Lahia anak namonyo Yakub. Yakub ko kamba. Jadi urang Israil nan jahek kini tu, Pak, inyiaknyo bana Nabi Ibrahim urang elok tu. Jadi awak jan mangaik-ngaikan antaro urang elok ka buruak anaknyo. Iya kan? Urang elok ka elok lo anaknyo, alun tahu lai. Urang buruak ka buruak lo anaknyo, alun tahu lai. Iya kan? Sedangkan Nabi co itu. Anak Nabi Adam namonyo Kabil. Nyo bunuah adiaknyo Habil. Anak Nabi Nuh si Kanaan ndak amuah naiak kapa jo bini-bininyo. Iya kan? Naiaklah ka kapa ko nak, Diak, aia ka gadang jo gunuang-gunuang tu ditelan banjir. Ambo ndak ka naiak ka kapa ang doh Nuh, kecek bininyo. Bakirok lah ang jo kapa ang tu, cek. Banyak dataran tinggi nan ka den panjek. Aco itu istri Nabi Nuh tu, Bu. Iya kan? Ndak sedikit pun mendorong, memotivasi suaminya sebagai rasul. Nah. Dilatakan adolah nabi kini, Bu. Dapek jodoh ibu nabi. Gadang ati ndak? Manga nabi lurah se suami awak lah gadang ati. Apo lai jadi nah? Ah, tapi kalau urang lah tatutuik pintu atinyo, iya kan? Nabi suaminya, dia tidak bangga. Malah dia menekan bagaimana dakwah suaminya itu ndak diterima orang. Iya kan? Ah, jadi Yakub ko kamba, Pak. Nan Yakub jadi rasul, adiaknyo indak. Ah, bingiklah adiaknyo ko. Akhirnya timbul pula niatnya ingin membunuh kakaknya Yakub ini. Ishak orang tua yang sangat bijaksana. "Kub, pindahlah waang dulu. Beko kok iyo sasek adiak ang ko, nyo bunuah ang sadang lalok." "Kama ambo pindah, Yah?" "Pindah sajolah ka Palestina. Pai ka sinan, barangkek malam kutiko adiak ang takah lok." Ah, bajalan malam tu bahaso Ibraninyo Isra. Israil. Jadi, keturunan Nabi Yakub tu namonyo, Nabi Yakub tu banamo lai duo namonyo, Yakub garis miring Israil. Dek nyo balari malam, bajalan malam. Ah, baranaknyo Yakub tu, seluruh keturunannya itu bernama Bani Israil. Jadi, inyiaknyo Bani Israil tu sabananyo Nabi Ibrahim tu contoh dek Allah. Nabi Muhammad pun disuruh mancontoh Nabi Ibrahim ko dek Allah. "Qul sadaqallah," katakanlah yang datang dari Allah itu benar, ya Muhammad. "Fattabi'u millata Ibrahim hanifa," engkau ikutilah agama Ibrahim yang tegak lurus. "Wa ma kana minal musyrikin," tidaklah Ibrahim itu dari golongan orang musyrik. Iya kan? Ah, tapi cucu-cucu beliau, labiah-labiah nan kini tu, Netanyahu, sia lai? Nah, iya kan? Lah nyo umum siapa? Itu kami sangajo je. Sabab kami wakil Tuhan di dunia ko. Halal mambunuah je. Iya kan? Ado dulu namonyo Simon Peres. Itulah 9 tahun sakik alun nyo mati. Baulek badan tu sadonyo. Itu azab dunia. Alun lai azab akhirat. Jadi, sebelum ditakdirkan oleh Allah Israel itu kalah, nyo ka taruih mambunuah. Ya kan? Tapi nanti, kata Rasulullah, dia akan kalah. Sikua se ndak ado nyo lai. Ya kan? Maka Palestina akan menang. Palestina itu subur dan kaya raya. Ah, kutiko itu tu, kaum muslimin lah iduik jo atau Ustaz, ambo raso ndak. Labiah-labiah nan lah paunjua-unjua duduak nan basanda-sanda. Ko ndak ka lamo ko tu. Indak ka basuo dinyo tu doh. Insya Allah ya. Iya kan? Ah, jadi kaum muslimin, orang Quraisy tu keturunan Arab, Bani Hasyim, bukan Israel. Tapi sebenarnya hati mereka juga berkarat. Orang yang sangat dicintai, diberi gelar Al-Amin, dibaonyo dari nan kalam ka nan tarang, hanyo rencanakan mambunuah Nabi. Tapi simpanannyo ndak nyo mintak doh, Pak. Sabab Muhammad ko kini lah jadi musuah awak, agamo awak nan ka nyo ubah, mintak sajolah pitih awak lai. Jaleh. Ambo raso Muhammad tu walaupun cuitu nyo nan pitih awak ndak ka nyo selewengan tu doh. Bab itu, awak tahu nah nyo sajak ketek jujur. Iya kan? Ah, maka bermupakatlah pemuka-pemuka Quraisy itu yang diketuai oleh Abu Lahab dan Abu Jahal, bendaharanya Abu Sufyan. Bakumpullah di suatu tempat, Nabi tidak tahu, orang Islam tidak tahu. Apa kata pemuka Quraisy itu? "Kito pangaan Muhammad ko. Inyo mangambangan agamonyo lah samo jo butia tumbuah di tangan. Tambah lamo, tambah banyak, tambah lamo, tambah banyak. Kito bunuah se butia ko lai." "Baa mambunuahnyo, Ngku?" "Bunuah induaknyo lu." Ha, induaknyo sia? Nabi Muhammad. Iya kan? Ah, ketika mereka itu rapat, ada usul dua dulu. Baa manuruik apak-apak nan duduak sabalah kamari? Itu para eselon Quraisy itu. Entah eselon duo, entah eselon tigo, entah eselon ampek. Iya kan? Nah. Kalau kami nan sabalah kamari mausulkan Muhammad ko diusia je. Ndak buliah tingga di Makkah ko lai. Ditinggian janjangnyo, mati ndak dikali kubua dunsanaknyo. Baraleknyo ndak dijalang. Kito rajoan inyo je. Ha, ciek usul tu. Usul nan kaduo, ndak kito usia nan rancak doh. Kito pangan, kito tangkok. Dirantai, dimasuakan ka pinjaro je. Baa keceknyo kalua lai. Disiksa dalam pinjaro tu. Kini ado ndak urang maniru urang Quraisy ko, nyo tangkok ustad-ustad ko, ado ndak? Ha, ado apa? Jadi nan jadi ustad siap se lah untuak ditangkok. Ado ndak? Ha. Jadi diadokanlah, apo namonyo lai, pamilihan, karano ndak mungkin ciek-ciek usul ko nan ka dilaluan. Supayo urang ko damai, kito piliah baa. Jadi, ado-adolah pamilihan. Kan? Diguluang, karateh dimasuakkan ka dalam tampeknyo. Nan ma nan mausulkan usie, buek. Nan ma nan mausulkan tangkok, buek. Ah, sadang urang mamiliah-miliah ko, Pak, tadanga di lua urang manyumpah. Urang manyumpah jo bahaso Arab. Sumpah bahaso Arab tu baa bunyinyo, Pak Ustaz? "Sammun alaikum." Mati mampuihlah kalian nan sadang rapek ko. Takajuik Abu Lahab. Nyo suruah satpam kalua. Caliaklah, cek. Sia nan sabagak tu nan manyumpah tu, cek. Kalua satpam ko, ado urang gaek duduak dakek pintu. Badannyo lah lamah, kapalo ndak baabuak. Di bibianyo ko ado kumis tigo alai siko, samo jo lele dumbo. Tigo alai kamari, tigo alai siko. Ya kan? "Pak, lah lamo Pak duduak siko?" "Alah, sajak kalian mulai rapek tadi, ambo lah duduak." Lai tadanga dek Apak urang manyumpah? Baa lo ndak ka tadanga, nyo ambo nan manyumpah. Ambo bana nan manyumpahi kalian. Baa mangko Apak sumpahi kami? Lah bakali-kali ambo mangetuk pintu, ambo ingin masuak ka dalam, ingin sato rapek, tapi kalian ndak bataratik. Ambo sumpahi lai, Pak, nan rapek di dalam ko urang Quraisy, Pak. Rapat ini rapat rahasia. Apak dari ma? Urang Quraisy, Apak. Ambo yo indak urang Quraisy. Ambo mangko datang kamari, karano ado generasi nan saide jo ambo. Jadi, ndak buliah ambo masuak, cek. Ndak bisa, Pak, cek. Kalau Apak undangan, ma surek undangan, cek. Ambo datang ndak karano undang. Datang ndak karano diundang. Tibo ambo ndak karano japuik. Ambo sajo ingin datang kamari, cek. Kalau ndak buliah ambo masuak, ambo pai lai, cek. Cuma rapek kalian ko gagal, cek. Mangko gagal, Pak, ambo sampaian ka Muhammad. Ambo kecek ka urang Islam. Kalian kan ka manangkok Muhammad rencana kalian kan? Kecek kalian pakak talingo ambo, walaupun lah gaek nah, cek. Kan? Abang mangko tahu sia, Pak, ambo ko lah gaek mayuang, cek. Bara umua Apak, jan ang tanyo lo lai, cek. Iya kan? Bara gaek Apak, dari angkuang gaek ambo. Tu angkuang lo dari angkuang tu. Angkuang lo dari angkuang tu, tu angkuang lo dari angkuang tu lai. Angkuang lo dari angkuang tu, tu angkuang lo dari angkuang, angkunyo lo dari angkunyo, tu angkunyo lo dari angkunyo. Angkunyo lo dari angkunyo tu lai. Ma nan gaek Apak jo angku kami Nabi Adam? Oh, alun manga-manga. Alun manga-manga si Adam tu ka diciptakan, ambo lah tingga di sarugo tu 6000 tahun. Ah, kiro-kiro sia tu? Iblis yang saat itu menyamar sebagai manusia. Ah, kini ado ndak urang nan model itu? Nyo bantuak urang, tapi pangana-pangana ibilih, ado. Iya kan? Ambo lah lamo barencana, ndak ado kawan, kini ado kalian generasi mudo siko. Atau mangko ambo datang. Apa? Ndak buliah ambo masuak. Ah, ya, pai satpam ko ka dalam, nyo bisiak ka Abu Lahab. Ah, parialah apak tu masuak. Ah, dapeklah iblis tadi masuak. Kenapa dia bisa masuk, Pak? Nyo bisa manyasuaian diri. Dia, Pak, kalau bapolitik harus disasuaian diri. Jan manantang, Pak. Iya kan? Kalau bisa awak manyasuaian diri, awak tapakai, Pak. Misalnyo ndak duduak apak di PAN tu, ah, pindah awak ka Nasdem. Ini kaum muslimin.